De carnavalspartners van TVL zien Brand Bier, Smeets Autoschadeherstel, Autobedrijf Koenen, Kunststof Brunssum en HBS Advocaten. De ierste aovend joetse, 't gezich werd ouch gesjmink. En kóm ich örges binne, altied emes dae mich wink. Dan kóm ich aan 't praote, staot al snel in eine krink. Hie is 't ónbegonne det ich dao op eine drink. Dae kump waor ich. Hallo dames en here, jónges en meidjes, fijn det geer kiek. Jao, veer staon hie in de evenementehal in Venray. Geer zeet 't, 't is hie al hartstikke gezellig en 't weurt ouch hiel spannend. Want vanaovend geit hie namelik 't TVK plaatsvinge, 't Tiener Vastelaovesleedjesconcours. Wae geit d'r es winnaar vanaovend op de bühne staon? Ich zeen uch hie gans veuraan staon. Veur wae zit geer hie vanaovend? Evie. Evie Dieteren, zeen ich. Jao, det is hiel erg dudelik. Waat haet Evie veur ein leedje? Vastelaovesleefde. Vastelaovesleefde. Höbs dich ouch ein bietje vastelaovesleefde? Jao. En geer gaot dalik hiel hel juiche veur Evie. Dinks se det Evie ouch kint winne vanaovend? Jao. Sjats se de kans hoog? Jao. Nou, veer gaon 't zeen, want d'r zeen d'r 15, hè. Vastelaovend stóng ich mit vriendinne op de zaal. Kleppe, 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 wen ich zègke van kabaal. Ich zoog dich binnekómme en doe lachdes taenge mich. Ich woor geliek betoverd door de lach op dien gezich. Mien hart zeit boem, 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 veur de vastelaovend. Boem, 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 sluit de loch veur dich. Boem, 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 ich haoj van vastelaovend. Boem, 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 en de lach op dien gezich. Zeen ich dich nao mich lache, 't slaot mien hart op hol. Ich mót 't dich noe zègke, want ich haoj 't neet mieë vol. Boem, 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 sluit mien hart veur dich. Boem, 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 mer wils doe det ouch veur mich? Veer kómme aan 't kalle en veer spraoke waat geit aaf. De nach toen alweer op de zaal, 't vónj ich mega gaaf. Wie veer ós troffe, vroog ich dich: waat vungs se leuk aan mich? Doe zeis: 't allerleukste is de lach op dien gezich. Mien hart zeit boem, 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 veur de vastelaovend. Boem, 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 sluit de loch veur dich. Boem, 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 ich haoj van vastelaovend. Boem, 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 en de lach op dien gezich. Nou, hie zit 't ritme d'r al hiel good in. En volges mich gaon veer nao de rock-'n-roll-stijl, hè, dames? Jao. Wae bis dich? Anne. En wae bis dich? Lisa. Geer liek waal hiel erg väöl op ein, dames. Ja, we zijn een tweeling. Wat leuk, zeg. En wat is jullie artiestennaam? Annelisa Baal. Wat gaan jullie zingen? Dubbelspas, bubbelspas. En dich bis de dame van de bubbelspas. Wae bis dich? Isabelle. Isabelle, hey, en wat zuus se d'r stoer oet. Maar dit weurt geweldig straks op de bühne. Mós se waal ein bietje bie de dames oet de buurt blieve, want anders gaon die natuurlik oetglieje. Ja. Is dat al ein kier gebeurd bie de repetitie? Nee. Nee, zeet geer hiel veurzichtig? Dat zou natuurlik get zeen, hè, es geer dalik... Ja. Gaat niet gebeuren, hè? Jullie gaan gewoon ontzettend mooi zingen en dansen. Ja. En wij gaan jullie allemaal heel erg veel succes wensen. Dank je. Bubbelspas, bubbelspas, oh, bubbelspas. Bubbelspas, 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 bubbelspas. Es se noe mer spas has. Bubbelspas, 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 bubbelspas. Die dao kóm ich good te pas. Bubbelspas, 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 bubbelspas. Es se noe mer spas has. Bubbelspas, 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 bubbelspas. Die dao kóm ich Geef ich graag weer snel veur de nummer 4 oet Blieve Gaon, de Stoppers. De merret lik verlaote, d'r is gein mins op straot. Ich snak nao vastelaovend, ich krieg 't haos te kwaod. Waat deit dat noe mit dich es se 1000 man dao hielemaol oet hun daak zuus gaon op eur winnende nummer van 2011? Jao, dat is geweldig. Dat guf waal ein kick es se op ein trein bent, jao. Dat kin ich mich hiel good veurstelle. Hey, en doot geer dit jaor ouch mit? Jao, we höbbe dit jaor mitgedaon mit LVK. En we zien in de halve finale geëindigd. Want wie aad zeet geer noe? Weej zien allemaol 18. Ah, dus veurig jaor waor ouch de lètste kier dat geer aan 't TVK kós mitdoon? Ja, helaas wel. Maar we staan hier toch als winnaars van vorig jaar. Dus toch doen we een klein beetje mit. Dat kin ich mich hiel good veurstelle. Hey jónges, geer wèt dat noe es bèste wat 't mit dich deit es se 't TVK wins. Ja, dat klopt zeker. Dat is echt super. We zien in Heerlen geweest, de 11e van de 11e, de Zoepkoel. En dan daoneve zijn er zoveel optredens gekomen, dat is echt niet normaal. Wat maak ein leedje noe ech ein winnend leedje van 't TVK? Ik denk dat gewoon iedereen mit moet doen eigenlijk. Dat het gewoon een pakkend liedje is. Ik denk dat dat het beste is. Nou, ich staon hie neve Joes Brouwers. En Joes, dich geis dalik 't spits aafbiete, hè? Jao, ich mót es ierste, jao. Vinjs se dat neet extra spannend? 't Lik d'raan, want van ein kant, jao, dan moogs se waal knalle en dat is, en dat se de show, zeg maar, moogs opene. Dat vinj ich waal ein hiel eer. Maar van de andere kant is natuurlijk waal, de kens niks mier verbetere en de kens ouch neet mier, jao, de kens ouch neet mier extra dingetjes verbetere van andere. Dus dat is waal jammer. Jao, maar Joes, dich geis dalik toch ontzettend knalle dao, of neet soms? Jazeker, dat, jao, jao. Hey, want wo geit dien leedje euver? Jao, euver carnaval. Jao, dat ich 't liefst op 't podium staon. Ouch es 't gein carnaval is. Maar es 't carnaval is, dat ich dan hielemaol oet mien dak gaon op podia en dat ich, jao, en ouch alle, jao, wat 't in mich losmaak, carnaval. En dat maak hiel erg väöl in dich los. Maar Joes, ich gaon dich ontzettend väöl succes wense. En gewoon es ierste knalle. En mesjien wins dich dan waal de ierste pries, dat wèts se neet. Ich hoop 't. Jao, ich hoop 't ech hiel erg. En dan mit de 11e en de 11e in Vriethof bie mien sjoel. Eén, twee, drie, mit vastelaovend. Mien hart zo sleet dan doebel zo vlot. Wil ich stónde veur uch zinge, maar de daag zeen väöl te kort. Eén, twee, drie, mit vastelaovend. Ich stóng van kop bis bos in brand. Want ich bin bie uch gebore, in ós Limburgs narreland. Jao, ich bin bie uch gebore, in ós Limburgs narreland. Ich huur de moeziek spille en ich veul noe jidder los. De jekste jekke zeen bie, wat dat nog waere mós. De sjoel die is gesjlaote, dus ich han lekker vrie. Jidder jek, dae hat zien fest en ich huur d'r bie. Eén, twee, drie, mit vastelaovend. Mien hart dat sleet dan doebel zo vlot. Wil ich stónde veur uch zinge, maar de daag zeen väöl te kort. Eén, twee, drie, mit vastelaovend. Ich stóng van kop bis bos in brand. Want ich bin bie uch gebore, in ós Limburgs narreland. Jao, ich bin bie uch gebore, in ós Limburgs narreland. Is 'r DJ of nein? Det mót ich zègke. Dao doon v'r 't veur. Kóm mer, smie 'm d'r mer in. Geweldig toch? Jao. Allemaol, hè? Hey, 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 hey. Allemaol. Veul det gebonk in miene maag, bin de hiele daag van slaag. Huur de tetter in mien oor, geit de hiele daag mer door. Kiek, det knikke van mien knie, de sjoene kant, de kriebel höb ich ieëre neet gehad. 't Is mich euverkómme en ich ein centje pien. Wat hosse en wat zinge is 't bèste medicien. Mit de vastelaovend geit 't virus mich gebat. De sjoene kant, de kriebel haet 't hiel good ingesjat. Noe gaon je wat belaeve, 't hèlt nog lang neet op. Veur 't indj van deze daag geit 't de tent op de kop. Mit de vastelaovend geit 't virus mich gebat. De sjoene kant, de kriebel haet 't hiel good ingesjat. Noe gaon je wat belaeve, 't hèlt nog lang neet op. Veur 't indj van deze daag geit 't de tent op de kop. Veur 't indj van deze daag geit 't de tent op de kop. Nou, wat höb ich van dich genaote. Jao, hè? Ich ouch van dich. Wo höbs se mich gezeen dan? Jao, ich höb de hiel tied nao dich staon kieke. Oh, hey. Hey, mer wat ging det good toen strak? Jao, hè, altied. Hey, noe weit ich wes dich bès, mer de luuj thoes nog neet. Vertèl 't ins effe. Ich bön Niels Timmermans, ich bön 15 jaor, ich woon in Nieuwweert, in Midde-Limburg. En de steis hie neet allein. Nae, ich höb twieë sjoen danseresse mitgenómme. Iris. Hoi Iris, hey, wie ging 't toen strak? Hiel good. En nog ein hiel mooie dame, Niels. Hi. Jao, ich bön Vera. Hey, en same höb geer ein geweldig optraeje gebrach toen strak. Ich waor hielemaol ónger de indrök, want 't gebeurt neet snel det Gaston effe niks mieë weit te zègke. Mer det haes se toch mer fijn veur mekaar, hè? Jao, hè. Doe höbs gein aankondiging nudig. Hup, tjakka, dao stings se. Gaas gaeve. Gaas gaeve. En noe höb ich toch ouch zo genaote van diene vastelaovend, vastelaovend. Mien virus, jao. Doe 't nog ins effe. Mit de vastelaovend geit 't virus mich gevat. Dinks se, want dit is eigelik ein brök van 't kinder-LVK nao 't echte LVK. Jao, zeker. Dinks se det veur die finaliste die hie staon, dalik es ze awwer zeen dan 17 jaor, det v'r die ouch weer trök kónne zeen op 't LVK? Ich dink 't zeker. 2 jaor höbbe de Stappers mitgedaon en dit jaor zaote ze in de halve finale van 't LVK. Ze waore zjus 18 jaor gewore, mochte hie neet mieë mitdoon. Ze zaote toch al in de halve finale. En ich dink det d'r hie beeste bie zeen die wat gegarandeerd strak wat v'r trök zeen. Want det waor 't zjus, hè. Vanoet 't KVL, ze hawwe d'r zin in, mer tösse 12 en 18 jaor waor niks mieë veur hun. En dan is 't, laot eine jóng nao 12 jaor neet mieë voetballe tot 18, dan is 'm de zin mesjien euver. En dit is gewoon de oplossing, hè? Jao, zeker weite, jao, jao, jao. Hey, en Gaston, ich höb zjus gezeen tiedes de optraejes det se ouch ech eine opvolger geis kriege, hè? Want 't gebeurt neet snel det Stig mit de móndj vol tandj is, mer 't is toen strak emes gelök, hè? En ein oet eder wiert is det, hè. Det höb ich 2 jaor geleje bie de ierste kier ouch al mitgemaak. Mer toen kreeg ich nog de gelegenheid óm te praote. Mer deze jóng, dae spróng gewoon d'rin. En ich kreeg hielemaol gein kans mieë. 't Waor fantastisch. Dae waor door 't dolle heen en dae waor in zien rol. En dae leet zich neet mieë d'rvan aafbringe. Nou, 't liek hiel erg röstig hie, mer volges mich begint de spanning te stiege, want ich huur gewoon de hertjes kloppe van de dames. Dit is 't umkleidlokaal. Gewoon ins effe kieke wie ze d'raan toe zeen. Hallo dames! Wie geit 't hie? Nou, de zenuwe beginne te kriebele, hè? Jao. En wae zeen de finaliste? Ah. Nou, wij zijn Pink Power. Ik ben Melanie. Ja, en ik ben Lianne. En wij zingen Vet Vet Vastelaovend. Nou ja, de dames hebben ontzettend veel werk gemaakt van hun creatie, van hun pakjes. En nou ben jij een piano, maar je hebt ook iets heel, ja, dat is jouw pakje. Maar dan heb je ook iets heel bijzonders, hè? Want je hebt een vleugel van een piano, toch? Ja. Laat eens even zien. Zo, daar is goed over nagedacht. Wie heeft dat bedacht? Moeder. Die moeder van Lianne toch, hè? Is zij het brain achter jullie succes, denk je? Nee. Sorry, mama van Lianne. Helaas. Nou, ik zie hier al heel wat rokjes wapperen. Dames, wie is het met uch? Good. Het geit waal good, zaog ich, hè? Jao, geit bès good, jao. Bès good. Bès good. Weej zien Joël, Manon en Aniek. Ós leedje het Vastelaovend in Limburg. En weej gaon in ós leedje gaon weej nao Brazilië en Duitsland toe. Um te kieke wie vastelaovend dao gevierd weurt. Maar Limburg is natuurlik het leukste. En dan dinke veer haos det veer in Brazilië zitte. Heel erg veel succes. Dankjewel. Wat zeet geer van Manon, Aniek en Joëlle? Ik ben de vader van Manon. Wat heerlijk dat ich toch zeen dat de papa's en mama's toch ech waal aanwezig zeen, hè? Jao, veur ós is 't net zoe good e fies es veur häör. Höb geer dan neet extra väöl zenuwe, hè, es dao dalik eur dochter steit te schittere? Jao, mer veer doon gezellig mit natuurlik. Gaot geer d'rachter staon dan? Jao, veer gaon hie veur häör staon, hè, óm aan te moedige. En mit wieväöl man zeet geer? Ich dink e klein 100. Mevrouw, volges mich zit geer van op de Ruiver, hè? Det klop hielemaol. Wie kin ich det toch raoje, hè? Det weit ich neet. Det gaon ich uch ouch neet verklappe. Mer van wae zeet geer hie? Ich bön de groetste fan van Kiek ins hie. Kiek ins hie. En det zeen deze twee mooie dames, dink ich. Wat zeet geer d'r hiel relaxed bie, dames? Eigelik zeen v'r det ouch hielemaol. Gein zenuwe? Nae. Stel uch ins eve veur aan de dames toe, dames en here toe. Ich bön Birte. En ich bön Marina. En waor geit uch leedje euver? Want geer zeet d'r zoe ontzettend mooi oet. Ós leedje geit d'reuver det v'r 't Spaans benauwd kriege es v'r de eine speciale jóng zeen. Oh, det herkenne veer vrouwluuj natuurlik waal. En wae is de bezunjere jóng dan? Jao, det is eine jeugdprins, mer det gaon v'r neet verklappe. Ech neet? Nae. Höb geer allebei e vrundje dan? Nae. Nae. Zèk geer det noe ómdet mam d'rneve steit of is det ech zoe? Nae, dit is ech. Jao, ich waal. Mama, det gaon v'r lekker neet zègke, hè? Nae. Want anders weit gans Limburg det. Mer dames, hiel erg väöl succes. Geniet d'rvan en hiel väöl sjpas. Dankjewel. Zal zeker lökke. Zoog dich op 't sjoelplein veur de ierste kier. Doe lachde verlege tege mich. En vanaaf dae daag vlinders in de maag. Mam zag: mesjien is dae op dich. Ich veulde mien gezich roed kleure. Mer mam, höb ich niks gezag. Ich krieg 't Spaans benauwd en ich begin te zweite. Doe mós ins weite, liefs ging ich fluite. Jao, ich waor Spaans benauwd van nemes hoofde te weite det ich e bietje verleef bön op dich. Eder kier es ich dich zeen, knikke mich de knie. Dan krieg ich 't weer Spaans benauwd. Mót mit pap en mam nao de receptie toe. Doe bis dit jaor de huupprins, det is top. Iers wil ich waal, dan wil ich neet. Liefs haw ich mich e masker op. Ich krieg 't Spaans benauwd en ich begin te zweite. Doe mós ins weite, liefs ging ich fluite. Jao, ich waor Spaans benauwd van nemes hoofde te weite det ich e bietje verleef bön op dich. Wie ich die medaille kreeg, dao in de disco leeg, toen kreeg ich 't weer Spaans benauwd. Werm, hè? Fes, fes, vastelaovend. Fes, fes, gaaf alaaf. Fes, fes, vastelaovend, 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 gaaf alaaf. Hup, ich zjus get make-up in de henj. Reup de mam al snel hiel erg streng. Doeg toch neet zoväöl mascara op dien ouge. Doe lieks wie toen de indianen oetzoge. Doe bis nog 'ne tiener, leef sjat. E bietje roesj is mieë dan zat. Mit opmake höbbe veer dikke pret. Vastelaovend is dan supervet. Vet, vet, vastelaovend, gaaf alaaf. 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 Ins per jaor, dan is 't vastelaovend. Sjminke van 's mörges vreug tot laat in de aovend. Sjmiere op ós snoet, wat normaal neet maag. Vastelaovend is toch supervet. Vet, vet, vastelaovend geit alaaf. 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 Vet, vet, vastelaovend. Vet, vet, geit alaaf. Veer viere vastelaovend in ós Limburg, wie ós det vreuger is gelierd. Veer viere vastelaovend in ós Limburg, wie de zaal ins is versierd. Jao, veer viere vastelaovend, det doon veer same en neet allein. Want ouch in Duitsland en Brazilië viere ze same en neet allein. Want ouch in Duitsland en Brazilië viere ze same en neet allein. Veer zien 't vörig jaor ins nao Brazilië gegange, um dao te kieke waat mit vastelaovend wuuert gedaon. Ze danse dao de samba en ze fieste dao op straot. Mer mit de vastelaovend is 't hie ech väöl te kort. Jao, veer viere vastelaovend, det doon veer same en neet allein. Want ouch in Duitsland en Brazilië fieste ze same en neet allein. Want ouch in Duitsland en Brazilië fieste ze same en neet allein. Veer viere vastelaovend in ós Limburg, wie ós det vreuger is gelierd. Veer viere vastelaovend in ós Limburg, wie de zaal ins is versierd. Jao, veer viere vastelaovend, det doon veer same en neet allein. Want ouch in Duitsland en Brazilië fieste ze same en neet allein. Want ouch in Duitsland en Brazilië fieste ze same en neet allein. Vuul aan daag is gen bezwaor, es ich dartel van heen of dao. Vastelaovend is wie ich bin, gewoon verkleid es zigeunerin. In Dreeduik bin ich nog neet klaor, zo'n fies wil ich waal 't ganse jaor. Lekker laeve en zónder stress, es se ein zigeunerlaeve hes. Hielemaol vrie en zónder klok, zwieren drei ich mit miene rok. Want de vastelaovesmeziek maak 't zigeunerlaeve riek. La, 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 la. La, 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 la. Die jaloerse neve de kant, bestel ich gauw d'ierste hand. Ouch al vinde die mich neet ech, ich raak evel neet van de leg. Veur alles make die mich good, knipoog mit eine lach op miene snoet. Lekker laeve en zónder stress, es se ein zigeunerlaeve hes. Hielemaol vrie en zónder klok, zwieren drei ich mit miene rok. Want de vastelaovesmeziek maak 't zigeunerlaeve riek. Robin, wat stings se dao zjus te strale op 't podium. Höbs se ech genaote, hè? Jao, ich höb ech hiel erg genaote. Hey, en geer zeet es zigeuners allemaol. Wat is de euvereinkóms tösse 't zigeunerslaeve en de vastelaovend? 't Zigeunerlaeve is net zoeas 't vastelaovesslaeve. De kins lekker doon waat se zin in hes. Lekker zinge, lekker danse, lekker gek doon. Dao is hielemaol gein regels. En dat is wat se ouch vanaovend höbs gedaon en dalik drie daag lank. Jao, dat is natuurlik, hè. Mit vastelaovend doon ich dat altied. Absoluut. En die dames ouch, zeen dat allemaol vriendinne van dich? Jao, allemaol. Hey, en geer höb óntzèttend good gedans. Wie lang höb geer dao-op geoefend? Ein paar maond, 3 maond of zoe. En ging 't oeteindelik ouch nao wens? Jao. Zeet geer mit z'n alle neet ontzettend trots op de mooie stem van Robin? Jao. Wel, hè? Robin, bis dich neet ontzettend trots op dien danseresse? Jao, ich bön ech super trots. Gewoon ein geweldige groep dus. Hey, hiel erg väöl succes straks bie de priesoetreiking, want 't zal natuurlik wel spannend weure. Jao, dit wuuert hiel spannend. Ich höb ech gein idee wae d'r geit winne. Mer 't veel mich wel op det de zaal ontzettend good mit dich mitdeeg. Jao, dao waas ich ouch hiel erg blie mei. Want ich hoor nog: "We want more. We want more." Höb geer det ouch gehuurd? Jao, det höb ich gehuurd, jao. En det waore veurnamelik manne, veel mich op. Dus det vónj ich wel hiel erg leuk. Mer dames, jao, ich gaon veur uch doeme. En jao, 't blief gewoon ontzettend spannend. Dank je. Wat ein supersjoene daag. De carnavalspartners van TVL zeen Brandbier, Smeets Autoschadeherstel, Autobedrijf Koenen, Kunststof Brunssum en HBS Advocaten.